Aprang si Karbi anglong arat dan phan same kadam pajer eklo bab kemi non Elitum pini shooting album shooting do ase non bang ke shooting vlogs lo tangte upload sang lang ba modan Elitum dai asi don Elitum non bang ke Elitum dongka tanah le ya dongka ban si ke bar ko pel hedi lang dame ala shooting vlogs previous mane ala upload tang na do kenon link description ng pipon po ala link description check dena ala si don Elitum non bang ken Elitum location lang si dalo non bang shooting cheng pon po pele hedi si actor actress unda danang le alo apan ken non bang ka shooting pang cheng pon po si nang lang ba mo don Elitum dai cheto cheto kanghon penang là Aphan có một Kachingrum sedang hai Kadam pajer lo Elitum non shooting location long sito Richo film production pen asi Elitum kelang ning samjin pute like comment subscribe pinoy album title ke Kachingrum kulasi kadok we hanta nilihin pen suri kadam pajer lo don Elitum non mang dak location mangalo dak lo nam as nilita bang pila hadi non sige bang paprang cheng lah ya non sige bang cheng lah Elitum non bang kan Elitum location sidolo ala tak bang kapre ka location lo ada bang sinon short end po asinang nang ba modon Elitum dai lain pilih producer sarla di Kachingrum aleh non bang dak ala location lang la hello la cho la puta dora